Bon nochi, bon nochi, bon bini na otro transmishon aki nan bibo y directo for di Stadion Kralendijk, e stadion municipal aki nan den e pais di Boneiru. Welcome! Otro bia mas, Bos y Boneiru cu tremendo transmishon, futbol, futbol, futbol. Awe nochi e Indjannan di Noord Saliña contra e Indjannan di Peru ta bay topa den un tremendo wega den stadion di Kralendijk. Hunto cu mi mesa Sharit Boris cu Richmond aya na studio. Un saludos pa e piloto di tur pilotonan esun real na nomber Feliciano. Y bala ta ranca sali. Bala den poder di ekipo di Arriba Peru. Bala seca Henry Inga. Henry kap kita pase malu seca Marta. Marta ta pone no rechazo. Bala cu ta bay cay seca ta Jan akinan. Jan ta pase nechi asina bek pa su Rechtsback Yankee bala buscando kinan Sigrel Burnett meimei tereno Sigrel Burnett ta kita cana perdiendo e bala kinan bala cu ta meimei Henry bala domina con pecho pa Jan bala seca Sigrel Burnett bala ke ta bin poco poco tokenan ta canando Marta Marta ke bala Isa Karawak haña Kevinson Kevinson keto bai ke bala kita un kita dos duro kinan entrada di Peru Bala kita akinan. Pero un tiro djaleu, pero na banda. Den gol chikitu si, nos a bisa ku tin e gol chikitu nan waki patras i gol pasobra ke wanta e bala pero no bai muchu leu. I nos ta kompleto we. Un saludos pa tur esunnan nos oyentenan fiel hombo. E narashon ku ta sona tin den bo kurason. Una mas ku no ta e uniko kaminda ku ta bos i Boneiru. E transmishon aki ta kompleto. Awe nochi ta mi i ami, ami mes ta rara, mi mes ta duna komentario. Bala ku ta sali na banda bira un sake di banda na fabor di ekipo di Arriba Peru. Bala saka rapido, buskando asina den parti di ofensivo. Bala mal domina, bala ta sali na banda. Kaminda Jimmy di ekipo di Arriba Peru ta saka esaki. Bala saka na banda ta bira mesora un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas i Changnan di Noord Saliña. Bala saca kinan pa Rigel Jansen. Buscando kinan ta Tata Alberto. Bala na careda kinan. Myron, welcome back Myron. Myron na careda. Myron na careda. Gerson Agustin hunto cu ne. Tin cu laga bay. Gerson Agustin ta bula bala. Bala seca Marta. Marta comprende un tacocito full completo robes kinan cu Larry. Akinan saliendo Deiber Diaz. Deiber. Bala largo. Jan Netjes kinan pa Jimmy. Jimmy ta den offside. Jimmy, para ke tur rato asina ke? Jimmy ta traha den construccion tambe. Costumber di traha cas. Bala kinan meimei tereno cerca Myron. Myron buscando Gerson Agustin. Bala largo, halto, ta sali na banda, mirando un saque di banda na favor di equipo di Ariba Peru riba nan propio territorio. Bala ta lori kinan den Stadion Kralendijk. Akinan también un pitazo, que un infracción cometido por equipo de Estrellas, que tiene un tiro libre a favor del equipo de Arriba Perú. Nos te lleve noche pabo, que na casa. Bala, largo saca. Domina akinan pa Jan Silveri. Kita akinan Sigrel Burnett. Sigrel hañando Tata Alberto. Tata Alberto pa Larry. Larry ke bala den pia. Kanando, buskando Tata. Un tokansito huntu ku Sigrel Burnett. Kita akinan meimei tereno. Bala, seka Esteban. Esteban su pase malu. Kai seka Jan. Jan ta kita un fo'i su kurpa manera bai kura pan sin sèn mesora na banda. Domina. Bala ketu bai akinan den poder. Seka Gerson Agustin pa ekipo di Estrellas meimei tereno. Rigel Jansen, Gerson Agustin, haciendo back asina ki nan hallando Emery Jan, Jan Silveri, ke tu bai aki nan Sigrel Burnett, Sigrel Burnett ku Kevinson na banda, mesora e ta sali for di parti derecho, aki nan Marta, Marta ta busca di toka, kita aki nan pa el pequeño Roman, Romancito, Jamie tras e bala, Roman aki nan bala mal pasa, aki nan mesora pa Esteban, Esteban ku tiru! Yan, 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 yan. Tene cuenta cu regalo. Yan ta parti regalo prome cu ta prome cu ta Pasco. De ki temporada di vakantie esaki ta? Bala riba tereno kinan. Rigel Jansen ta busca modo di bala un bala nechi di slice. Akinan buscando Jamie. Jamie tin cu isa cara. Jamie ta tira lento. E portero Joel Reina facilmente ta cubre bala di Jamie. Bala kinan seca Marta. Buscando kinan Tata Alberto meimei tereno. Bayendo bek pa Kevinson. Kevinson Cecilia buscando su portero. Reina, Reina, largo, alto. Buscando Marta. Marta cu cabes. Buscando meimei tereno Tanya Myron. Myron pa Agustin. Agustin largu. Aki nan ta buskando Den Boef. Mi wak sigur. Si, Edel John Den Boef. Bala saka akinan. Kita pa Gerson Agustin den mei tereno. Den Boef pio pia altu. Pia altu ta skeiru banda di kabesa asina aki. Ta bira un tiru liber na fabor di ekipo di Estrellas riba e teritorio di ekipo di di Ariba Peru. Akinan bo ta mirando ekipo di Ariba Peru, si bo konosé stadion di Kralendijk ta mandando ku bientu na fabor direkshon di kaminda ta ward di polis. I Estrellas mandando kontra bientu direkshon di misa. Bala na laira! Tiru akinan Romancito. Romancito ta rechasá. Kevinson Cecilia ta dominá. Bala no ta yega muchu leu. Kevinson Siqueira ta dominá. Akinan Olivier ta kòp. Kabesaso di Roman tambe. Esteban meimei tereno. Akinan Kevinson. Nos tin ku bisa e partido awe ta dirigí pa Ash, Ash Radash ku ora su fluit zona e ta zona te den bo kash. Kiko esaki? E muchanan di Obi Winklar awe riba tereno ku e muchanan di Renny Winklar. Primo kontra primo. Bala largu, Jan domina aki na meimei tereno serka Larry. Larry buskando Myron. Myron toke bek pa Larry. Toke bek pa Myron. Un dos. Akinan na banda. Hañando Marta. Marta ta domina bin patras pa Kevinson Cecilia. Kevinson bala largu. Domina aki na meimei tereno Esteban. Esteban ke bala trankilo pa ekipo di Ariba Peru. E ta lora kita un fo'i su kurpa. Ke trankilidat. Hañando su ultimo homber akinan defensivamente. Bala largu. Buskando bala di kop. Na kareda ta Deiber. Pero akinan fásilmente rechaso di Kevinson Cicilia ku ta sake bala na banda ku ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Peru. Riba e teritorio di ekipo di Estrellas. Nos tin ku bisa wega ta lamunchi lamunchi sero sero i ambos ekipo no nan ta lento. Wega hungando hopi bon meimei ambos ekipo pero nada ainda di oportunidatnan krea. Deiber, Deiber, kinan Esteban. Buscando me mei tereno kinan. Kap, nechi asina aki, tin cu tira! Jamie ta domina, pero Jan ta pasa rechasa facilmente ta saca e bala na banda. Bira un saque di banda na fabor di ekipo di Arriba Peru. Bala saca kinan, domina pa Jamie. Buscando kinan Ramirez. Ramirez ta tira! Joel Reina ta bala tene den su bobi. Ta bisa no paso nada. No paso nada. Joel Reina mesora saca bala sinigni pa Kevinson riba e parti derechi di e partido. Bala kinan domina pa Tata. Tata pa Kevinson. Kevinson ta pa mesora pa ultimo homber bek seca Sigrel Burnett. Sigrel hañando mei tereno Larry. Larry ta kita un fo'i su curpa. Larry mesora hañando Marta na liña. La Marta ta hisa cara wak topando Larry meimei tereno nechi toke entre ekipo di Estrella si kedan un dos un dos Kevinson Cecilia bala largu domina pa Tata Marta ta kita kinan Romancito semper pekeño potente bala saka kinan na banda na fabor di ekipo di Arriba Peru sake di banda Amos Melani Joffrey Joffrey Balbino Anthony E linesmannan djawe nochi y e bunita Lily, bunita Lily sinta. Si linesmannan a bira asistente awendia. No, ta nada, den boki pueblo ta linesman nos ta yama, meskos ku nos ta yama Panchita, nos no ta yama na su nomber toch? Ay, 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 bai Deiber Diaz, tokansito ku Esteban, Esteban ku tiro, no tin ku bisa esaki ta di tres ki kaba di Esteban. Esteban a bin determiná wep ekipo di Ariba Peru, pero manera e dicho na hulandes ta bisa, niet geschoten is altijd mis. Kimen tira bo tin ku tira i purba. Ala por desviá resultá den gol asina tambe. Bala largu sa Capayan di Copa Olivier. Olivier ta haña Henry. Henry defendé akinan pa pa Gerson Agustin. Henry ketu bai ku e bala den su poder. E ta purba dominá pero bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Estrellas. Bala saka akinan Den Boef. Den Boef ta kita un fo'i su kurpa. Bala akinan ku ta kai serka Ramirez. Buskando Henry. Henry ku bala largu ku ta dal den kurpa di Gerson Agustini ta sali na banda pa un sake di banda na fabor di ekipo di Arriba Peru. Riba e teritorio di ekipo di Estrellas. Awe nochi nos tin ku bisa ku ambos di ekiponan hungando tin mester di punto. Estrellas ku un punto i Ariba Peru ku sero punto. Esaki ta di di tres rònt, promé wega di di tres rònt si mi no tin erá. Bala sinigi largu, Marta ku speed, Romancito ta kita, Tata ta manda Sigrel, Sigrel na kareda, Sigrel ta hisa karaoke ta buska Mayron, ta haña Marta, Marta tin kita un fo'i su kurpa, ketu bai Marta! Nada, nada, no pasó nada. Marta ta buska kinan buska mondi di haña Mayron, pero e bala ta sali tras di gol, ta bira un sake di gol fabor di ekipo di Ariba Peru. Bala largu. Saka, kobre akinan pa Esteban. Esteban ku lijn na pia. Ta pone bala trankilisito abou asiniki. Buskando Deiber. Deiber, Kevinson Cecilia ta kop. Esteban ta domina. Deiber, bala ta sali na banda. Bala na fabor di ekipo di Ariba Peru. Ta bira un sake di banda. Romancito, el pequeño potente. Equipo de equipo Peru. Deiber. Deiber ku medio chalaka kinan. Buscando Jamie. Jamie ta domina. Kevinson Cecilia drumi bou. Akinan mesora refri ta pita. I nos tin ku bai wak esaki. E pitaso ta nifiká ku e bala tin ku wòrdu pone abou. Si no bon ta pita. No, saki di man. Esaki ta puramente un pito pa kare para un gana. Romancito buscando aki nan Jamie. Jamie. Jamie ta domina cu Kevinson su tras. Jamie ta busca un taconcito aki nan cu Deber. Kevinson. Bala tene den wega. Buscando aki nan Jamie. Kita aki nan pa Sigrel Burnett. Sigrel na careda. E ta tene bala den tereno. Hañando Tata Alberto. Hopi hende na careda. Bala malu pasa aki nan Tata Alberto. Ke paso? Ramirez. Olivier. Olivier, aki nan hañando Ramirez. Un taconcito buscando. Aki nan Ramirez, bala mucho largo, mucho duro. Aki nan bo ta mira cu den momento cu Ramirez a scope bala, Tata Alberto a chepe. Mesora el a cay drumi abao aki pidiendo asistencia medico. Ramirez equipo di Arriba Peru. Sin ku bisa den tur honestidad tata pidi despensa. Nos ta ei awenochi den stadion di Kralendijk kaminda kampionato ta kontinuá. A dura un rato pero nos ta ei bek. Futbòl ta drai na Boneiru i e pueblo ta kontento. Mi brother Song ta kontento. I mi ta mira ku diferente clubhuisnan ta lanta. Kinan na televishon grandi. Nan tin e wega ta pasa awenochi na Clubhuis Atletico Tera Kora. Saludos pa tur hende sinta einan amor. Nos tin ku bisa tambe ku a sali un invitashon aki pa prensa i pa tur miembronan ku mi no tira otro siman, otro siman tin e apertura kaminda nan lo bai habri e vèlt di ATC. Esaki sigur lo bai ku un brindis. Bala saka na banda sabia Kevinson, Larry, Larry bèk pa su defensa Kevinson. Mesora Kevinson buskando su ultimo hòmber Silveri, Silveri bèk pa Kevinson, Kevinson pa Marta, bala kita kinan, Deiber ku pase malu, bai seka Sigrel Bornet, Sigrel Bornet ta kap, hañando Jan, Jan, Jan ke bala, buskando kinan Rigel. Bala nechi di chip, hañando Myron pa Gerson, Gerson bala largo mesora buskando Den Boef, Den Boef defende pa Olivier, Olivier ta domina ku kurpi ta laga e bala sali asina ki sake di gol na fabor di ekipo di Ariba Peru. Olivier tras e bala. Bala largo. Alto. Sigrel Bornet ta korta. Bala ku ta kai seke Esteban. Esteban ta kita un fo'i su kurpa. Kita dos fo'i su kurpa. Esteban ta perde bala ku Larry. Larry tin ku duna Tata pa Tata sali na kareda. Larry ta krusa. Bala mal dominá. Mesora Myron tin ku prende. Myron no ta pordoná. E bala ta den gol. E bala ta den gol. E bala ta den golazo. Myron, Myron, sigur, sigur nos tin ku bisa ku el a hasi falta. Mirando ku te ta abri skor awe nochi asina aki p'e ekipo di Estrellas en djannan di Noord Saliña. Estrellas ta pika padilanti 1-0. Bala ta sali. Olivier pa Rodriguez. Rodriguez akinan pa Deiber Diaz. Deiber ke bala pa ekipo di Ariba Peru. Ayanda akinan Ramirez. Ramirez pa Deiber Diaz. Deiber kortiku. Bala mal pasa domina pa Rigel Jansen. Domina abou. Buscando su defensa principal ku ta Yang. Yang back pa Rigel. Rigel subiendo. Akinan korta. Akinan bala buska acerca Jimmy. Jimmy tin ku un dos. E ta un dos tambe Esteban pero Yang ta korta. Bala ku ta kai despues serka Deiber. Deiber un gana un dos akinan ku Esteban. Esteban buskando akinan. Tiru! E bala ta desviá den kabes asina aki trankil i ta pèrdè velosidat na momento ku Sigrel su kabes ta par'é. Akinan bo tin Marta. Marta ke bala. Hañando Larry. Larry meimei tereno. Buskando akinan. Bala pasa akinan. Nèchi bala si. Kambiá di banda asina aki. Pero e ekipo di Peru pa Estrellas. Rigel Jansen mesora den plan di atake ku huntu ku AJ John den Boef. AJ John su den Boef su pase ta muchu kortiko e ta bole rekuperá e bala bèk. Bala largu. Buskando aki na dos hende. Tata ta dominá. Nechi para Nechi Nechi. Asina ki Larry. Un gana un dos asina ku Myron. Myron buskando Gerson Agustin. Gerson Agustin kambiando e bala di banda asina gayando ya Rigel Jansen. Un tokensito entre nan dos. Gerson ta krusa. Dominá pa Ramoncito. Bala krusa! Golazo! E bala ta den gol! E bala ta den gol! E bala ta den golazo! Nada menos bonito tira di Larry. Larry Melan ta hiba su ekipo di Estrellas 2-0 dilanti awenochi. Den stadion di Kralendijk y bo a mira e hendenan den pariba di stadion aki cu smile riba nan cara hombo. Estrellas ganando di ekipo di Arriba Peru 2-0. Bala kinan domina pa Jimmy. Memey tereno pa Inga. Buscando kinan. Mal pase. Bala kita kinan pa Sigrel Burnett. Sigrel na careda. Hunto kinan. Sigrel ta kita un foy su curpa. Sigrel ta sigui. Bala cu ta sali na banda. Mesora ta bira saque di banda na favor di equipo di Arriba Peru. Arriba Peru segun mi Jimmy keda drumi un rato abou. Ta lanta bek. Wega tin cu sigui. E fiesta se continua. Y ta un fiesta di futbol tin. Bala saca. Mesora kinan Esteban. Esteban ta perde bala kinan ku Marta. Myron ta kita un foi su curpa. Myron keto bai ke bala den su poder. Myron ta bolbe kita un foi su curpa mande bai cumpra pan sin sen. Myron kinan ku Marta. Myron tin ku cruza ta kap mande. Bala cruza. Rechazo di Deber. Rachel Jansen ta sali bin domina akinan. Rachel Jansen na kareda. Akinan na ta kita. I ta bai bin un karchi akinan. Na mi wak. Asha ta mane bai sako aki. No, Asha bin lifa we amo. Asha ta pordona. Foi prome ku wega, mi di Asha na mi dal un interview. Digo mi Ryan, na unda na mundo pa mira nan ta dal interview ku ku refri. Digo ne pero Boneiru ta otro no. Nos ta duna e balor n'e refrinan tambe. So nos mester di nan pa futbal drei. Jan, Jan ku un tremendo tiro liber ultimo. Jan tras e bala atrobe. Tiru, nechi lanta, bala krusa. Pero e bandera ta bai laira. Balbino. Yu di Balbino ki nan Anthony amo. Bandera isa. Bala kubri akinan pa Olivier. Olivier, bala largo, buscando Jamie. Jamie ta domina. Buscando meimei tereno, Larry mesora ta recubre. Bala kinan di kop pa Sigrel. Kinan Sigrel ta kai riba un di peruanonan chikit asina aki. I ta haña un friki, i ta haña un tiro liber na su fabor. No, Sigrel ke statura ei, Sigrel ke statura ei ora e bai laira es peruano ta pasa net kore pasa bai su pianan gewoon. David Diaz tras e bala. David. David kubrí. Nechi lora di kop pa Sigrel. Bala dominá kina kita pa Myron. Mesora Sigrel mester bin dominá. Sigrel ta hisa kara wak. Pero bala largu. Pèrdí. Pèrdí akinan pa Olivier. Olivier hunta akinan ku Roman. Jamie tin ku dominá. As no infrakshon ta wòrdu kometé riba Jamie. Momento ku Kevinson ta tumb'é, ta bira mesora un tiro liber na fabor di ekipo di Ariba Peru. I David Diaz tras e bala un bia mas. Mientras tanto nos ta prepara wega. Estrellas ganando 2-0. Gol di Myron Silveri y gol di Larry Junior Milan. Bala ki na nechi buta pa Rigel Jansen hombo. Rigel Jansen na kareda. Rigel Jansen na kareda. Ketu bai ke bala den su pia. Tin ku krusa. E ta krusa nechi. Myron ta domina. Bala ta bin bek seka Marta. Bala ta meimei tereno awor aki. Kinan seka Jan Sirberi. Jan buskando kinan Rigel Jansen. Rigel, bala largu. Nechi siniki Gerson Agustin. Portero ta sali. I ta kubri bala. Ala seka e portero di ariba Peru. Largu, haltu. Buskando kinan Jamie. Jamie no por domina bala ku ta kai seka Sigrel. Sigrel aki nan bala muchu kortiku. I Kevinson ta kai drumi abou aki nan. I e bala ta dal den su man, ta birando tiru liber na un luga sumamente peligroso pa e ekipo di Ariba Peru. Ora bo tin un hungadó manera un Esteban asina ki e gai ki su tiru no ta kiko. Kada un di e balanan e sali ta manera ku ta nos tin den dje ora Esteban skòp amo. Nos a mira un tiro liber kinan pa e ekipo di Ariba Peru riba ongeveer 30 meter leu for di gol. Y tras di e bala Esteban. Esteban Berdugo, no Burdugo, Berdugo. Tiru! Y esaki Esteban a trek e bala aki un 10 meter van dilanti, awor ke bala ta ongeveer riba 20 meter leu for di e arco y Esteban ku mas tiro ki oportunidad, un tiki mas clave. Ok. Wala kinan Esteban. Sí, sí, sí. Esteban tras e bala. Y mi debe sabu Ash Radash cora su fluit zone ta zona te den bo cas. A pone barrera. Esteban. Tiru! Ato Reina! Reina tin ku skapa e peliger aki nan. Bon tiru ku bria sin ekipa Esteban. I Gerson Agustin na kareda. Buskando. Esteban ta roba e bala. Bala ke bek den poder di ekipo di Estrella seka Myron. Myron hañando Gerson Agustin riba e parada aki. Tata Alberto ta buska modo di krusa di otro banda. Rechaso di Romancito, el pekeño potente. Bala seka Larry meimei tereno. Min sika su defensa Rigel Jansen. Rigel hañando kinan Den Boef. Bala ku ta keda bai bin bai bin ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas. Nos ta mira un kambio ta bai tuma luga. Un kambio na na pa ekipo di Ariba Peru. Nos wak ta ken ta sali aki. Number 2 ta sali pa ekipo di Felipe Sanchez. Felipe Sanchez en na su lugar ta subi. Jose Ochoa? No, la mi wak ora ta sende ki sigur. Si kumi e hungadó ku a subi aki, el a wòrdu agregá despues riba e lista pasobra mi konosé pero mi no ta mira su nòmber riba e lista. Si ora ta Jose Ochoa mes. Jose Ochoa riba tereno. Kevinson Cecilia. Buscando Sigrel Bornet. Sigrel, un dos cu Kevinson. Kevinson, kinan hañando. Den Boef cu a cambia di banda. Den Boef ta hisa cara. Buscando Mayron. Bala largo. Equipo de portero. No si cu wak ta portero tin por den gol of ta gewoon un futbolista bisti na paña di portero pa equipo di Ariba Peru. Bala kita mei tereno seca Ramirez. Ramirez, hañando kinan Inga. Inga, bala largu, haltu, pasando Ochoa. Deiber Diaz ta drenta. Ochoa no por yega y Sigrel ta kita e peliger fo'i su curpa. Bai bek seca su portero Reina. Reina hañando hañando Jan Silveri. Sigrel Burnett, Sigrel Burnett pa Den Boef akinan. Den Boef hañando Kevinson. Kevinson ku un takoncito ku no ta bai pasobra Roman, Roman por ta chikito pero e ta contento mi ta bisa bo. Akinan saque di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Kubrí pa Kevinson, hañando kinan Den Boef. Den Boef ke bala, ketu bai. Defendé akinan pa Roman. Bala largu saká, siniki afó. Ramirez, defensa sentral di ekipo di Ariba Peru. Estrellas ganando 2-0 di ekipo di Ariba Peru. Kevinson, hañando kinan Myron. Myron buscando Den Boef, bala ta keda den, Den Boef con Gadoso dilanti, Den Boef ta casa con fo'i su curpa. E tin cu cruza, e ta cruza, bala cu ta dal den Olivier, Olivier akinan ta bay laira, kop, bala cu ta cay seca Larry, Larry ta hisa cara wak, buscando akinan Tata Alberto, Gerson Agustin cu su pia robes, bala tambe cu mesora a bay robes. Completo. Nos mes ta nara, nos mes ta comenta, nos mes ta toca, nos mes ta baila. Aki na Voz di Boneiru nos ta tur cu tin. Bala largo. Jamie no por domina. Ta bira un saque di banda na favor di equipo di Estrellas. Y uh, hasta bisa hala e un meter pa tras ei. Bala saca aki nan. Den Boef. Den Boef no por domina. Den Boef ke bala den pia si. Buscando aki nan Agustin. Agustin pa Larry. Larry ku ta wordo aki nan di skop dje atras door di Inga. Ta haña un tiro liber na fabor. Tras di e bala, Sigrel Burnett. Sigrel. Bala. Cubrí. Ay, ay, ay. Offside. Cinco bisa posicion adelantá pa Tata Alberto. Pero atrobe, ne prome gol, e defensa central di Ariba Peru a hera e bala por completo. Awor aki tambe ta bon cu Tata ta den posicion delantá paso atrobe defensa a hera e bala por completo dunando oportunidad clave pa Tata Alberto. Bala seca Rigel Jansen. Bala ku ta dal den kurpa di Ramirez Sergio Peru ta sali na banda birando un sake di banda na fabor di ekipa di na fabor di ekipo di Estrellas. Bala kinan seka Rigel buskando e un dos ku Marta. Marta ta bai bek seka Agustin. Agustin ta bai bek seka su defensa prinsipal ku ta Jan. Jan bayendo bek kompletamente seka su portero Reina kambiando e bala kompletamente tambe for di un banda pa otro. Bala ku ta bin seka Larry. Larry ke ta bai ke bala den su pia ta pas'é asina ke pa Kevinson. Bala bek seka portero Reina. Sakando ekipo di Ariba Peru. Pa asina ke nan por hunga bala. Esaki ta ekipo di Estrellas awenochi. Muchanan di Obi Winklar tuma swa. Para ketu na kareda Rigel Jansen ku hopi speed perde bala kinan. Mesora bala buska di kop akinan pa Sigrel. Sigrel ta manda un muraya meimei tereno ei. Di un balon ta pas'é forbei. Largu, altu, Emerenciano buskando kinan domina pa Larry. Larry ta tene bala den tereno. Kevinson bek pa Larry, bek pa Reina. Reina portero. Cambiando e banda di un banda pa otro, sinti ki pa Agustin. Estrellas tocando riba nan propio territorio. Agustin pa Jansen. Myron. Bala pa Agustin. Cambiando e bala di un banda pa otro asina cayendo Larry. Larry back pa Kevinson. Kevinson ta kap. Bin paden. Bayendo back Reina. Nan tin e tranquilidad completo. Estrellas ganando 2-0 riba equipo di Ariba Peru. Bala seca Jansen. Jansen ta kap. Kita un fo'i su curpa. Jansen na careda. Buscando Marta. Marta ta tene bala den. Kita un fo'i su curpa. Neche asina ki Marta na careda cu double speed. Marta buscando. Neche asina ki toke. Myron ta hera bala por completo. Esaki na favor di ekipo di Ariba Peru. Bala meimei teniendo seki Esteban. Esteban bayendo. Kap. Un, dos. Esteban ke bala. Hayando kinan Ramirez. Buscando kinan na banda. Bala mucho duro. Seka Inga. Kap. Sin kita un kita un fo'i su curpa. Bala largo. Alto. Tranquila siniki Rigel Jansen ku Jose tras e bala. Jose Ochoa. Rigel Jansen. Rigel. Dale bala al aire buscando kinan Marta. Dominá na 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 dominá sin ekipo ekipo di Ariba Peru. Bala ku ta sali na banda birando un sake di banda na fabor di ekipo di e e un pushamentu aki inesesariamente inesesariamente un pushamentu. Gerson Agustino aplauso pa bo yave. Esaki ta e manera kon pa aktua i kon pa mustra disiplina. Pabien na Gerson Agustino i su team. Na momento ku e hungadó di e ekipo di Ariba Peru ta pusha Gerson sin tin mester i mesora Gerson ta keda tur kalmo ku tin rato sin mira algo asina aki hombo. Algo di aplaudí. I bo ta mira mesora Ashra Dash ta bai den su buki. Pero berdad ta mi no por a mira ta ken el a duna e karchi. Awor ke bala ta sigui. Tin un karchi el a kai aki. Karchi el sigur ta pa ekipo di Ariba Peru. Completo. Baxi, e ta ta sende awa ki mi ta sa sigur ta kende karchi LP. Bala largu, kubri akinan, di kop, nechi, bin bek, Myron tin ku hala, no, e ta tira. E ta busk'é pa Larry. Larry ku tiru djaleu, haltu, haltu. I kompletu, awa ki si mi por era, mi ta bisa bo, asta ku mi bril, mi sa di sponsor pa Optica Class, mi por wak e koicha leu, pero ku e pantaya ku na Vos di Boneiru tin nos dilanti ki ruman ta zoom e koki ta. Bala di kopa ki na manera mi ta bisa dor di e muraya, nan ta bisa de muur, Sigrel Burnett. Sigrel e muraya, bala kinan. Kubrí pa Silveri, Jemmy. Jemmy ku Jan. Tin un infrakshon ta wòrdu kometé aki nan kaminda. Jemmy ta tuma Jan. Jan Silveri ta bai suela. Pero ta hay un tiro liber na su fabor. Na momento ku Jemmy Costillas ta kometé un frakshon. Jan, mesora sa casi nan ke pa Rigel Jansen. Rigel Jansen buscando e portero. Reina. Reina cambiando e bala di un banda pa otro. Di, di links viniendo rechts. Rechts ta tallando Kevinson. Kevinson me mete reno kinan ta pasa e bala. Bala kita kinan toch. Despues pa Den Boef. Den Boef ta sigui bai. Den parti defensivo di equipo di Estrellas. Den Boef ta isa cara wak. Den Boef bai tranquil no. Bala saca na banda na favor di equipo di Arriba Peru. Cubri akinan pa Roman Sanchez. Bala seka Esteban. Esteban ta kita un fo'i su kurpa. E ta bira. Esteban ta tira. Esaki ta su di sinku tiru kaba. Anto e ta dal un grita awor e sali un leon hombre. Mi ta kere no ta muchu kontentu di kon su tironan ta resulta awe. Pero e tin ku sigui. Jansen Rivera tras e bala. Bala largu, altu, strak. Buscando kinan. Bala cu ta cay cerca Tata Alberto di kop. Buscando kinan Myron. Rechazo. Bala cu ta cay cerca e equipo. Si. Equipo no sin cu bisa kinan Ramirez. Camina Jan ta tira skop verdad pero uh, e no pa ayuda. Ramirez selecciona. No sin cu bisa e equipo nan di di di, di equipo di arriba pero a bin hopi braba we. Bala kinan cerca Sigrel Burnett. Ta buska modo di kita un fo'i su kurpa, pero David ta bis'é, Awe no, para ketu aki. Bala ku ta resultá tòsika Kevinson Cecilia den parti defensivo di Estrellas. Bala kubrí aki nan yendo Esteban. Esteban ta kita e bala. Sigla ta yega, pero Esteban bal pa Ramirez. Ramirez, aki nan pa Deiber Diaz. Nechi, aki nan ku Ochoa. No, Ochoa no por hasi nada. Deiber Diaz ke bala pa ekipo di Ariba Peru. E tin ku krusa. Kevinson ku un slice partikularmente ku bo ta mira aki nan na Boneiru so. Dikon mi ta bisa bo, si bo wak e bon, e ta slice pero su kurpa no ta mishi ku suelo. Dikon? Paso e e e yerba aki te ainda no ta esun ideal pa bo slice riba dje, pero Cavenson Cecilia kinan ku hopi eksperensia. Bala seka Roman Sanchez ta kita un fo'i su kurpa, kap! Kita dos fo'i su kurpa, Roman ketu bai ke bala, Roman ketu bai, tiru! Pero e muraya ta dominá, e muraya di Estrellas. Sigrel Burnett, bala haltu, bala ta sigui, Reina ta sali kubri e bala. Kevinson Cecilia. Mi te kere toch den kisas den e slicemente ei. El a sinti su pia kinan. Ta na suela, anto manera mi a mira den camera kinan e ta yando asistencia. Nos ta na di 35 minuut di wega. Estrellas gana 2-0. Prome gol marca pa Myron Silveri. Di dos gol pa Larry Melan. Aki nan mesora asistencia ta bin di Charmaine Alberto pa ekipo di Estrellas, Kevinson Cecilia. Esaki ta bos di Boneiru, e narashon ku ta sona te den bo kurason. Yahweh tambe para ketu ruman. Mundial a ranka sali we. Ta ke wega? Mi ta ta wak te un pa nada. No, sorry, EK. EK a ranka sali we. Italia ta gana te un nada. Laat mi wak ta kuantu e wega kaba. Holo, para ketu mucha. Exacto. Italia santi, Italia sali we di Porta Grande kontra ekipo di Turkia, ganando 3-0. Bisa tambe basket tambe tin awe para ketu. Beisbòl. Tennis tambe. Ey, ami ta fanátiko di tur deporte, ruman. Mester ta duro awe ora Djokovic a dal Nadal awe den French Open. No. Jan Silveri. Bala largo saca. Strak, strak, meneer Jan so por. Te seca Tata Alberto. Tata Alberto ta domina. Ta kabin bek. Defende kinan pa Diaz. Bala seca Gerson Agustin. Ayande kinan e muraya di Estrellas. Sigrel Burnett. Pase malo di Sigrel. Rechaso. Domina kinan pa Gerson Agustin den mei tereno. E ta kap kitun fo'i su kurpa. Bayendo kinan bek pa Den Boef. Den Boef fayando Larry Melan. Larry pa Gerson. Un toke nechi un dos. Kita kinan di ekipo di Rio Peru. Deiber Diaz ta bin. Mengando mei tereno. Ocho, e Sigrel ta drenta. Si, ah, Jamie ta kita un manda bai kumpra pan sin senke. Jamie tin ku pasa e bala. Jamie ta ketu bai. Jamie ke bala den pia. Jamie tin ke bala den pia. Jamie, esei so a sobra pero un tiru leu altu. Jamie mi pa compadre, ta ki ora bo ta tira anto? Ta ki ora bo ta, ba, ba kita, ba kita un. Ba kita e di dos bis'é, ata aki, tuma 25 sen, bai kumpra pan ku sen. Mi ke menta kon. Tira papa. Bala largo, strak, saka kinan pa Jan. Domina na banda kinan pa Marta. Agustin. Bala na laira. Di kop ekipo di Ariba Peru. Henry, ku su medio chalaka. Domina kinan pa Agustin. Agustin ta bayendo full back asina kinan pa Reina, su portero. Reina, cambiando e bala di banda p'e parti derechi di e cancha. Hayando Den Boef. Den Boef cu por cana subi. Larry buscando un dos, pero bala kinan kita. A drenta den partido tambe Tigasi. Tigasi ke bala p'e ekipo di Ariba Peru. Bala cubra kinan Deiber buscando Ochoa. Ochoa ta kop. Y kinan Jamie ta drenta un poco bruto. Met, da, in holandés nos ta bisa met, met gestrekt been. Akinan na Boneiru no tin ku nai. Akinan nos ta bisa gewoon trapa Jamie tin pa trapa. Bala seka Jan Silveri. ta bai bin un cambio tambe na parti di Estrellas un dice aki. Jan. Di kop asina aki pa Marta. Gerson Agustin. Bala den poder di Henry Inga di ekipo di Rio Peru. Ta busca bo di un gondo. Bala roba asina aki nan pa Gerson Agustin. Gerson ke bala den man. E ta buscando Den Boef. Nechi corta. Den Boef ke bala. Defende aki nan pa Deiber Diaz. Den Boef. Den Boef. E ta busca meimei tereno. Bala malu pasa. Cubri asina nan pa Digasi. Ochoa. Aki nan Jan ta drenta un poquito duro. Tambe met gestrekt been. Nos por bisa tambe ku ta bin ya bin pa trapa. Aki na mei mei tereno ta keda drumi. Wak ta ken sa kita pa ekipo di Arriba Peru. Ochoa. Jan a trap'é kita su scheenbeschermer om. Ta bon ku ta tin scheenbescherm bistí si. Akinan Kevinson Cecilia ta bandoná. I para ketu mucha. Muchanan di U diesshete ke amo Ramon. Ramon ta subi vèlt pa ekipo di Estrellas. Ramon, su nomber oficial Hendrich, Hendrich Nicolas. Y Ash ta saca un karchi. Sí, un karchi gel pa equipo di Estrellas. Jan, Jan, di con cada vez mi ta keda e Jan Adri, mi yo mi yama Adri, aunque mi dice Jan, mi dice Jan Merenciano, pero Jan Merenciano dunga bala rato mas. Pisca so ta pisca awor aki. Sí, no, ma comprende awor aki den di Noord Saliña, yama Adri, ya tata tambe ta keda contento. Yama mi, yama mi, yama mi na mi nomber. Adri ta mi nomber, Silveri ta mi fam. Bala cubri akinan pa ekipo di Arriba Peru. Largu, altu. Rigel Jansen ta kop. Bala akinan. Bala ku ta sali na patras di gol. Ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di Estrellas. Nos ta na di 41 minuut i mei di e prome tempu. Di Estrellas ke ta bai ganando 2-0 for di ekipo di Arriba Peru. Bala seka Agustin. Akinan hañando Silveri. Bala ku ta bin akinan seka Den Boef. Bala saka akinan pa Deiber Diaz. Sake di banda. Den Boef. Den Boef largu. Buskando Myron. Di Copa Tigasi. Ta bira un sake di banda atrobe na favor di ekipo di Estrellas. Konta, konta. Un saludos pa mi na Aruba, hombre. Josie, bo tei? Bala kinan kubri Larry. Den Boef, altu, largu. Tata tin ku dominá, pero bala ta kai dal riba su kabes, kai pa Marta. Marta, bira. Aki, haña Tata Alberto. Tata Alberto kòrtiku nan pa Agustin. Agustin ta kita un fo'i su kurpa. Agustin ketu bai, dominá kinan nechi pa Marta. Marta tin ku kap. No, Marta ta pèrdè bala kinan, innesesariamente. E regla ku eigenlijk Esteban tin di ekipo di Peru ta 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 mantené. No ta un bon pa e kaso di Marta hoy. Tira bo tin ku tira kompader. Bala kinan. Jansen, Jansen ta perde bala kinan. Jamie Castillo. Bala saka kinan pa Rigel Jansen. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Arriba Peru. Ariba Peru mañando direccion di guardia di polis. Bala mei tereno. Kita kinan pe muraya. Bala ku ta kai dor Swiss toch seka Jimmy. Hungando kinan un dos Ochoa no. Gerson Agustin tei. Bala pa Reina. Reina bai back pa su pa, pa, pa Agustin. Agustin. Agustin rankando dilante kinan yando Myron. Myron ta perde bala kinan. Tiru, haltu, haltu, leu, leu, leu. Te pasa Athletic Band bai aki pa ekipo pa Ramirez, ekipo di Arriba Peru. Silveri, Jan, sake. Buscando de parte derecho di ekipo pa ekipo di Den Boef. Den Boef bala largo botando Ramoncito na careda. Mi tin ku wak pa mi yama Ramon, Ramon si, pa mi yama e Ramoncito nan di bisa ta kon anto. Bala seka Gerson Agustin, hañando Larry. Na banda, buskando Marta, Marta ta den posishon adelantá. I refri ta pita. Nada no ta pasando Balbino voorbij. Balbino tin su lensnan bistí. Nos ta na 44 minuut i mei. Yegando na lokual ku nos a bisa parti Martino na na mitar. Tras de bala Ramirez. Bala alto, largo cubrí. Domina con pecho pa, pa Deber. Bala perdí me mei terreno kinan. Bala seca Tata. Tata ta kap. E ta busca na banda. E ta isa Karawak. Pasando e bala mei mei. No. Defensa di Arriba Peru ta atento. Bala largo busca kinan. Deber Diaz ta careda pero cu Den Boef. Den Boef di baniendo su bala. Den Boef cu curpa uh, ta wardando siniki. E pequeño Deber afo. E ta laga e bala sali. Patras di gol pa siniki bira un sake di gol. Adri Silveri. Adri. Buscando kinan Ramon. Pero bala ku ta bai te afo. Kinan botanyando Tigasi. También cubre bala pa equipo di Arriba Peru. Uh, tempo regulamentar uh, di primer tempo a pasa caba. Awor aki nos ta hungando den Ash su extra time. Bala saca pa Tigasi. Buscando Ochoa. Ochoa ta bira. Aki na e Muraya. Muraya ketu bai. Sacando e bala pafó. Bala cu ta cay cerca Tigasi. Sigrel Bornet manda e Muraya te atrobe pa cubri esaki. Henry Inga. Jimmy. Jimmy buscando Esteban. Esteban kitando un fo'i su curpa. Y aki nan Rigel Jansen. Tin cu tene kidou pasobra esaki esey ta den un plan di atake. Si bo fluit ta bay tin karchi o no ta bay tin karchi? Esey ta e pregunta. Esaki por pronto por bira e ultimo tiro liber di e prome mitar. Y nada menos y nada menos tras e bala cu no ta Esteban. Esteban Verdugo. Un tiro liber, un tiro liber riba ongeveer un 22 meter asina ki leu foi gol. Nun bunita lugar. E prome tiro liber uh, Reina mester a bin den accion. Pasobra un tremendo tiro di, di, di Esteban. Esteban tras e bala. E tiro ta bin, tiro, gol! Gol! E bala den gol! E bala den gol! E bala den gol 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 golazo! E ami no ta comprende, pero e guy ki su tiro liber ta veloz. Spera ku mi brother di Vespo ta wak aki. Mitar di bo kurpa bro. Pero locual ke homber ki ta haci para ketu yu. Pone bo bay veld bay sigui train numa. Di no di menciona nomber, esi sa ta ken mi gemen. Tremendo, tremendo partido. Ta bay half time kinan. Equipo di Estrellas ganando 2 pa 1. Gol na marca pa Myron Silveri, gol marca pa Larry Melan y net den pito den Ashu extra time. Nos tin Esteban cu un bunita tiro liber. Clase di gol. Ta corta e ventaha y ta haci wega 2 pa 1. Aki nan nos ta pasando e repeticion di e prome gol. Caminda aki nan bo ta mira Larry buscando e defensa te rebale y Myron no ta pordona. Myron no ta pordona. Despues akinan pa e di dos gol. Bala akinan asina ki tiru. Larry, Larry ta sorprende e portero por completo ruman. Pisando tende ki akinan mi ta pone bo para den gol. Anto cualke portero haci tambe ta para. Mira akinan bo ta mira e tremendo tiro liber tambe of e 22 meter leu di Esteban. Clase di gol mi ruman, clase di gol. Bon, esaki ta tur. Uh, nos tin un break comercial. Ku nos ta bai bin back pe. Anto un dis nos ta back di dos tempo. Yes, dos injangnan. Injangnan di Noord Saliña, anto injangnan di Peru. Nos ta topa. Toch mi ta hopi contento di mira con boso ta bezig, pero tambe mira e hermandad entre Aruba, Curaçao, Boneiru, den e caso aki, cu nos ta mustra cu nos por traha hunto. Nos a bin cu World Coaches di KNVB. Nos a bin akinan pa support e mucha muhernan cu ta ya ke bira mas miho coach. Anto ya nos ta akinanan pa ya motiva nan anto ya pa nan sigui sigui bai. Nan ta trahando hopi bon, nan ke como ta bisa nan ke nan tin hopi eager pa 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 siña, pa siña cos nobo tambe anto ya nan ta haci nan best hopi hopi bon. Si mi ta haña esey hopi bon paso esey asina ami tambe ta siña un un tiki di un. Kada isla, kon kosnan ta bai riba kada isla. Anto akinan nan ya kaba bo ta mira e verschil di e islanan. Ki mi ta inderdaad mi ta den e grupo di di Kòrsou. Manera nan ta konta mi no tin ègt hopi mucha muhé ku ta hunga bala ainda. Dus ya, einan nos tin hopi kos di gana kaba pa ya motivá mas mucha muhénan ku nan por hunga bala. Anto laga nan ya sinti nan mes bon ora nan hunga bala. Mucha homber ya ta mas makkelijk pa bai hunga bala. Tin bia tambe bo tin e oudersnan ku ta bisa no mucha muhé no no bai hunga bala of ta kende manera tene e muchanan pa hunga bala. Dus eigenlijk mi ta kere mucha homber ya mas makkelijk nan por bai hunga bala anto nan tin mag di hunga bala tambe. Awe mi tata tin e grato honor di por a dirigi mi mes na e grupo di cursistanan cu ta bini di Aruba, Boneiro y Corsou. Ban bisa asistiendo a un programa, un curso C-License Plus, cu ta un un licencia hopi halto, reconoci na Hulanda tambe, caminda cu a base di un esfuerzo cu mi a haci den mi contactonan cu KNVB, pero tambe di Concacaf, pa nos por a logra organisa esaki e aña aki na Aruba, pero cu e intencion pa brinda oportunidad na nos mesun coachnan local, tur dama naturalmente, e oportunidad pa nan tambe por desaroya nan mes ariba tereno di coaching, training. Elevá nan nivel anto pa yega na nivel sei. Awe mi ta suma contento para aki nanan pa motibo cu mi ta mira e entusiasmo cu tin bou dje grupo, e grupo di Aruba, Bonaire y Corsou. Ora mi a drenta mi a sinti e hermandad cu ta existi entre e tres islanan aki conhuntamente cu esnan di Hulanda cu tambe a bin di Hulanda. Anto esaki mi ta kere cu nos por mira e koninkrijk, manera nan ta bisa e reino, manera ku nos ta, anto bo ta mir'el ku e ta posibel. Manera riba área di deporte nos ta huntu ku un mesun meta, anto tur hende ta trahando riba e meta ei pa nos por yega un kaminda. Naturalmente esakinan ta e bon trabounan ku nos a bin ta hasi e último añanan den Arubaanse Voetbal Bond pa nos elevá e nivel. Esaki nos ta. Intencion pa continua cu esakinan tambe, mirando cu ta esaki ta locual cu nos mester. Nos ta mirele aki den entusiasmo, nos ta brinda oportunidad, nos ta facilita y esaki ta e tarea di AVB. Pa mi mes mi ta bisa cu esakinan ta duna mi, ta yena mi cu satisfaccion pa motibo cu mi ta mira desaroyonan ta tuma lugar. Lamentablemente bo tin un grupo chikito cu no por cu desaroyonan positivo ta purba di kibra. Locual cu nos ta bezig cune, pero esey no ta stroba nos, pasobra nos ta keda continua cu e bon trabounan cu nos ta haci, papia locual cu nan kier papia, mira locual cu nos ta haciendo. Y awe nos ta mira un di e tantisimo cosnan cu nos ta haciendo. Dus, al met al mi ta kere cu un danki na tur esnan cu a contribui, tur esnan di KNVB, tur esnan di AVB, tur esnan di Concacaf cu a haci esaki posibel cu awe nos por a facilita y brinda e oportunidad aki na nos coachnan local. Ya, na Hulanda ta hopi fácil, tin hopi club ku tin mucha muhé, anto mucha muhé so ta hunga den un grupo, anto pa mi tabata hopi makkelijk pa mi, ya, yega na un team, a kuminsá hunga bala na un, ya, riba schoolplein, despues mi a bai den un team, ya, bai team mas altu, mas altu, ya, asina mi a yega. Yo carpintero. Esaki ta Yo Café ke Caribe. Yo carpintero. Carpintero. Mi di yo carpintero. Mi di yo carpintero. clavo. Bati Martin riba mesa hues. Mi tin kunes ku abogado. Wami awor riba remix ta flow. Ami ku Joe sacos de dos. Palu tin style dorna bocos. Dushi na carpinteria tin cos. Palu nobo mami stijf stijf. Corta straight water pas. Ey, tantu centimeter i mei. Saki zak, saki zei. Joe Carpintero. Carpintero. Mi di Joe Carpintero. Mi di Joe Carpintero. Mi di Joe Carpintero. De repente, ok, turca mina Joe Carpintero. Mi ta bira contesta, se aún no está en fuego. Si bo tin problema y bo mester un bon trabou. Cai den Rabia app Joe now now. Mi trabou aki bo no por keda sin paga mi mes. No keda sin paga mi pa mi no perde cabes. Bati, bati, bati cu Martin. Bati, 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 el manda machine. Joe Carpintero, bati cu Martin. Bati mete clavo, Joe ta bati cu Martin. Tem da si dolor. Ay, ma dale cu Martin. Tráfico, mi ta guaya cu Martin. Joe Carpintero. Carpintero. Mi di Joe Carpintero. Mi di Joe Carpintero. Mi di Joe Carpintero. Yeah. Hey, shout out to Ellis Del, el producer. Remix. On the mix. Produced by Joe Café. Que caliente. ¡Sua! Qué caliente. Mariana no bin bisami, ku bo n' ta acompaña. Mariana no bin bedei, ku bo no ta casa. Azarru. Zim, zim. Mariana no bin bisami, ku bo n' ta acompaña. Mariana no bin bedei, ku bo no ta casa. Lami wak mana, si no tin un renchi, paso si no tin nada. Lo mi bira e tori cura. Mariano mucha masha dushi mes. Mi cosa que foi mi cabeza. Body heavy, heavy, daña 10. Ora boa que bota comprender. Ay, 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 oy, oy, oy. Suso llega de aquí que voy. Gani pega, la seto llega. Mi cita clapa, nos va y turquera. Tanta carne anto yo con hambre. Gani vira, vira, bo amante. Prome cu turco soso de guante. Nami guapo de no pare. Que coro, que coro, que coro. Mariana, Nami wak mana, si no tin un renchi. Paso si no tin nada. Ami mes lo te toricura. Cada vez mi da queda pensar arriba. Anto está así mi loco diga. Es mucha dushi sexy bonita. A mi vez de toricura. Cura. Kele anto loke tik tik den cura. Mariana kita ready anto klapa kikuta. Tene na cuenta ora botra so cura. Minta mai venena mi mesi eta casa. No ta mai tocante di orgullo. Oye Mariana que eres orgullo. No gaya mi pa mi mira zurdo. Pero si bote de lumbra minta cubo. Que coro, que coro, que coro. Mariana en cushina, Tabaya un candela, un tora pasa mirele, Toro de Mariana bintende, Mariana tushi, bintende un cosa que banda, bintende un cosa que banda, ay demborrea. Mariana. Nami wak mana, si no tin un renchi. Paso si no tin nada. Ami mes lo te toricura. Cada vez mi da queda pensar arriba. Anto está así mi loco diga. Bon nochi. Akinan bo ta mirando, tendendo e locual cu bo kier nos ta represente semper na bo. Esaki ta Bos di Boneiru, e narracion cu ta zona ten den bo curason. Bo ta haña nos riba YouTube, bo ta haña nos riba Facebook y naturalmente riba canal ayanan na Telbo, nos canal 74. Y naturalmente via Clasico, bo radio, bo radio mas scucha. Bos di Boneiru, para ke tombo? Nos ta bai akinan p'e di dos tempu. E partido entre e dos indjannan, e indjannan di Noord Saliña anto kontra di indjannan di e Peru. Akinan e indjannan di Noord Saliña ketu bai ganando dos pa unu. Wega ta kuminsá, bala seka Jan Silveri, buskando akinan e John Den Boef. Ke bala, Larry. Larry ke bala bayendo bek, perdiendo e bala kinan Ochoa. Bala kinan seka Jimmy. Jimmy buscando un taconcito cu Ochoa. Bala kita pa Larry. Adri. Adri meimei tereno. Agustin. Agustin cambiando e bala di banda. Hayando Rigel Jansen. Rigel Jansen buscando mesora Tata Alberto. Tata Alberto perdiendo e bala y bala di perdi copa kinan pa Ramirez. Olivier. Bala cu ta cay seka Ramon. Ramon, Ramon ku speed riba e bala, Ramon tin ku krusa, Ramon bala krusa, domina akinan sa Ramirez di ekipo di Peru. Bala seke Esteban, Esteban ta kap, bala largu na kareda di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Bala saka, bala ku ta pasa meimei na Ramon su pia, pero akinan kita, ranka, asina ke pa Tigasi, Tigasi yando meimei tereno. Bala seke Esteban, Esteban pa ekipo di Ariba Peru, Esteban ketu bai ke bala den su pia, buskando kinan Ochoa, kita pa Edel John den Boef. Bala meimei tereno seka Larry, Larry yando kinan Agustin, Agustin pa Marta, Marta ta kita un fo'i su kurpa, no. Si, ketu bai bala ke bala den pia, pero ta ñe tin ku bin bek den parti defensivo pa ekipo di Estrellas. Kaminda kinan Adri, defensa prinsipal di ekipo di Estrellas, ta haña chèns di kana subi trankil riba e tereno di Ariba Peru. Bala ke ta sinti ki krusa meimei pa Larry, Larry bala largu, muchu duru, foral ke bientu aki, bala ku ta sali i ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di Ariba Peru. Nos ta den e di dos minuut, 47 minuut di partido. Estrellas 2, Arriba Peru 1. Henry Inga. Bala kinan pa Ramirez. Buscando kinan Deber Diaz, pero corta pa Rigel Jansen. Bala kinan seca Jimmy. Jimmy, hallando Inga. Inga pa Deber Diaz. Deber. Akinan ku Rigel. Rigel ta sali ke bala. Hallando Larry. Larry bek akinan bala malo pasa. Mensora akinan Deber Diaz. Sigrel e muraya na kaminda. Deber Diaz ta kite for su kurpa. Sigrel. E Ashradash ta fluit. E sonido ta sona te den bokash. Tiro liber na favor di ekipo di Estrellas. Bala bek seca Silveri. Adri. Cambia di banda. Buscando Den Boef. Den Boef ke bala kinan buscando Ramon. Ramon ta kita un foi su curpa bay. Ramon cruzando. Nechi. Bala. Posicion adelanta. Posicion adelanta pa ekipo di Estrellas. Akinan ta Tata Alberto. Sin e defensa. Rodriguez. Rodriguez. Bala di dal dilanti. Akinan kita. E muraya. Sigrel. Reina. Reina ta saki e bala kinan pa Jansen. Jansen ta domina. Defende pa Ochoa. Silveri ta bin trankil seka Marta. Pero Marta ta dal e bala sin kinen Deiber Diaz. E bala ta sali na banda birando un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Kinan bo ta mira den pantaya. Marta ku ta bini saki pone bala pa Rigel Jansen. Bala largu. Tata Alberto na kareda. Rechaso di Olivier Ramirez. Sake di banda na fabor di ekipo. Un saludo. Tekenan foi Holanda. El a bisa tur hende ke tekenan te fin di juli. Tur hende ku ta ke sa. Bala, rechaso, Olivier. Bala ku ta tik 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 sali poko a poko asina aki. Para ketu. Osa no, kada kampionato mi tin ku bisa for di dia nos a kuminsá nara ku Voz di Bonaire, kada kampionato nos a upgrade. Tur, anto esaki te dushi pa ta forma parti di un ekipo ku semper ta bin ku inovashonnan. Ken mas? Sharit, para ketu yu. Bo tin fiesta e ta graba pa bo. Live. Ay ay ay, bala largo krusa Henry Inga na kareda, rechaso. Pa Adri Silberi, Marta, pa Agustin, Sigrel, Sigrel, nan ta tumba full e muraya ei. Henry Inga si ta tumba e muraya we. Bala ki nan saka mesora, cambiando di banda, buscando Aiden John den Boef. Aiden John den Boef buscando Ramon, Ramon ta domina, e tin kunga un dos. Aki nan hañando Silberi, bala ki nan ku no ta kai bon, Carla seca Ramirez. Ramirez hañando Olivier. Di kop pa Ramon. Bala ku ta kai seka Inga. Sigrel ta pasa kita e muraya. Sigrel ketu bai. Pero nan ta tumbe atrobe. Kada bes ku Sigrel bai laira no. Mi tin miedo ora bin abou in trapa un di peruano nei. Sigrel. Burnett e muraya di ekipo di Estrellas awe. Nada un ta pas'é forbei. Tras e bala, nos tin Silveri. Silveri tin un tiro no hopi strak, sin gaña. Ami te mi lo bai direct riba gol awor aki, ni pas'é. Silveri, tiro anto e ta hasié tambe, pero net e biaha aki e no ku e forsa ke tin kustumber kuné. Bala ta bira un sake di, no, un corner, sake di skina. P'e ekipo di SV Estrellas. Anto nan tin Sigrel Burnett e muraya ku ta kòp meskos ku e ta skòp. Gerson Agustin tras de bala. Bala laira. Direkshon di kop. Otro kop. Weg de bala ki nan pa Tigasi. Pero bala ketu bai den 16. Di kop pa Deber Diaz. Anto. Offside aki nan. Amos Mirante isa bala. Amos Mirante, assistant referee on the right side of the field. Para ketu amo. Shair? Ah, Shair Teodoro, saludos bro. Rato si mira bo kinan den stu, ja, den studio di stadion. Olivier. Bala largo. Sigrel. Ta kop. Tigasi ta rechasa, pero niun hende dilante pa ekipo di Arriba Peru. Bala ku ta sali na banda, bira no saki di banda pa favor di ekipo di Estrellas. Bala saka. Myron, no. Olivier, weg de bal. Nos a mira ku Arriba Peru tin un tiki mas difikultat den di dos mitad ku hungando kontra bientu. Bala largo saca. Ta bira otro, ta bira otro saque di banda na favor di equipo di Estrellas. Nos a bisa tambe que di dos mitad aki nos hungando tin 8 minuut, pero e speed tambe di ambos equipo a ba compara ke di prome mitad. Aki nan Esteban. Esteban ta buscando Deber, pero Deber indicando que no ta por bay mas. Palo ku a bin resultá serka Reina. Aki nan saka mesora pa Adri Silberi. Adri, wèg. Bala serka Sigrel. Sigrel buskando un dos ku Ramon. Rechasá aki nan pa Tigasi. Meimei tereno pa Diaz. Diaz ku Sigrel su tras. No, ku Ramon. Ramon ta kita. Pero Ramon no por tene bala den tereno. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Tigasi lo cobra esaki. Bala saca. Buscando kinan Diaz. Diaz back pa Tigasi. Tigasi ta kita un man di bai cumpra pan sin seng. Deiber Diaz tambe ta avanzando kinan. Pero e muraya di Sigrel ta semper einan. Kitando e bala. Bala pa Idel John den Boef. Kita. Akinan. Esteban. Esteban ta manda un bai kumpra pan sin sen. Dos. Pasando e bala kinan pa Chowa meimei tereno. E ta bira kara. Entan e yun hende. Esei ta e problema. Banda kinan. Sigui pa Ramirez. Ramirez sin ku sigui. E ta kap. Buskando kinan Tigasi. Tigasi ke bala riba e teritorio. Buskando Diaz. Diaz. Ketu bai. Diaz kubriendo kinan. Hañando Inga. Inga ta bin ke bala bek. I ta bin un tiru liber. Riba punta di dieseis. Rumannan para ketu. Para ketu. Tiru liber riba e punta di dieseis. I kere mi ku Esteban lo ta na kaminda kaba pa para patras e bala aki. E peruanonan ki ta so klep kaba. Henry bisando esaki ta un bon oportunidat. Pasobra nan sa ku Esteban, Esteban marando su feiter akinan. Pa bin para tras e bala. Un tiki mas leu for di e free kick ultimo ku bra. Akinan pa Jurek Sempal. Esteban tras e bala. Y e fluit ta bai. Esteban, tiru! Den muraya. Esteban ketu bai tras e bala, ta tene bala den. No. E bala ta sali pa tras di gol. Mi tin ku bisa, kisas na mester a pone Sigrel den muraya prome tambe. Mi sa ke ta tei, pero e biaha si el a logra para e bala ei. Adri. Bala dominá pa Jimmy. Ta bira un tiro liber. Ahora mi wak na ke fabor di ken. Tiro liber na fabor di Estrellas. Tras de bala nos tin Sigrel Burnett. E muraya djawe nochi. Stadion tambe tin muraya, pero nos ta yama eseinan asiento extra. Bala di Claraira. Kopa kinan Jamie. Jamie para e bala trankil, papa. Jamie, kitando e bala kinan. Kap. Buscando. Na careda, Ochoa. Na careda tambe Esteban. Bala pa Esteban. Esteban ta kap. Bimemei, tiro djaleu. Pero Reina ta atento. Tiro no ku mucho velocidad tampoco di Esteban. Kontra biento no ta mesun kos ku biento na fabor. Bala seka den buf. Bala largu. Rechasá pa Tigasi. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Nos ta hungando 57 minuut. Bala ki nan seka Ramirez pa riba Peru. Tocando ku Esteban ku tocancito pa Tigasi pasa na banda. Tigasi no por yega e bala y e bala ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Edel John den boef tras e bala pa Gerson Agustin. Gerson ta perde e bala meimei tereno. Akinan Esteban. Akinan yando Jamie. Buscando Deber. Deber, Rajel, Jamie, Deber, ayando kinan Ochoa. Ochoa que bala ta bruma meio su pie kinan Sigrel Bernard defendiendo. Ochoa ta cruza, Henry Inga ta bin. Rechazo di Silveri. Y Ramon ta caba di rechazar bala un poquito mas seca, así que llega seca Larry Meran. Ramon, Henrich Nicolas ta cap. Cambiando de bala, ayando Marta. Un Karchi Hill ta bai kai kinan. Karchi Hill pe hungador di ekipo di di Arriba Peru. Number 6 ku ta Jonathan, Jonathan Ramirez. Innecesariamente. Sigrel, e muraya tras de bala pa equipo di Estrellas. Bala largo. Rechazo di Tigasi. Bala ku ta kai seke Edel John den boef. E ta e ta cruza. Gol! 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 E bala ta den golazo! Nejes 4 minuten di dos tempo. Tata Alberto. Ku gol di kabes riba e kruse di Eider John Den Boef, ku menu assist pa Den Boef i un gol pa Tata Alberto. I Tata Alberto para aki nan mesora. Tata yin ku un golpi bai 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 kambia aki. Aki nan bo ta mira Eider John Den Boef ta krusa, Tata ta sigui riba un gada i gol. Bunita gol di kabes. Otro bia mas e gol. Tremendo gol di Tata Alberto. Bala saca aki na mesora. Agustin ta perde bala. Cu Deiber. Deiber na camina. Deiber cu un jugador su tras. Deiber keto bai ke bala den su pia. Perdiendo e bala aki na meimei tereno cu Adri. Bala seca Sigrel Burnet. Sigrel Burnet a isa Karawak. Toke bala na banda sinikna pa Agustin. Agustin cu Burnet. Burnet, bala largo pa Myron. Myron tin cu kap. Ay, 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 Myron. Awor Ramon. Un tiki mas miyon. Ramirez. Pa Diaz. Diaz a domina. Miando back pa Ramirez. Ramirez cu ta dal Marta un bala ki nan um, na su parti priva. Marta cu mester di Rosé awor aki. Mientras tanto un cambio ta tuma lugar tambe pa equipo di Estrellas que mini Tata Alberto ta abandona partido. Mientras tanto Marta ki nan tin cu wak. Marta lanta basta rápido. Wega ta continua. Diaz. Pa Jamie. Den Boef, weg de bal. Mei mei terreno kinan pa Rodriguez. Perdiendo e bala cu Sigrel Burnett e muraya. Hallando Myron. Myron ta kap. Buscando Marta. Marta back. Perdiendo partido. Un, dos, Jamie. Akinan. Tiro! Afo! Nos cinco bisa akinan equipo de estrellas. Ta duna un regalito na ekipo di Peru, pero e ekipo di Peru no a sa di probecha di esaki. A lokual ku a sorprende mi ta ku ekipo di Peru a keda un tiki strañá i nan ta pensa riba offside mi ta kere. Pero e no por ta offside si ta Estrellas ta pasa e bala. Ke men nan a keda pará manera keda studia ki ta bai pasa, wak si ref no ta bai fluit. Nan a pèrdè sigur dos sekonda ku nan por a move mas rápido awor ei. Pero a lo largo el a bira den un oportunidad toch cu no por a cu no a wordo cristaliza pa Ochoa di equipo di Ariba Peru. Myron Silveri. Myron ta cruza. Weg de bal. Weg de bal di Myron. No, defensa ki nan ta rechasá e bala. E ta bira un tiro di skina na fabor di ekipo di Estrellas. Ta bai wòrdu kobrá pa Gerson Agustin. Gerson Agustin kòrtiku mesora ku Myron. Myron bèk pa Gerson Agustin. Gerson Agustin ta krusa na Ah, un pushamentu tin nan. E ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Ariba Peru. Ta bai tin un cambio. Ta sali number 18 ku ta Javier Marta i na su lugar ta drenta number 20 ku ta Christopher Stazzi. Ekipo di Estrellas. Bala largu. Larry Melan ta pone man riba lomba di Ramirez y mesora ta haña un tiro liber na su contra, na fabor di equipo di Arriba Peru. Wala, Seca Rodriguez, Rodriguez, largu, e muraya, ta bai Larry ta kop. Mesora domina kinan pa Ochoa despues bala weg cerca Agustin ta kai cerca Rodriguez. Rodriguez ku pase malu y mesora Rigel Jansen ta weg de bal. Sin cabeza pa Tata Alberto a baha tereno y na su lugar a drenta Marlon Jansen. E portero di eh, Peru ta weg e bala mas alto que ta weg e leu. Bala seca Larry. Larry buscando Stazzi, pero corta kinan pa Ramirez. Rachel ta bij Jansen. Rachel Jansen ta bij Laira. Bala largu, buskando Agustin. Agustin no ta den posishon delantá. Agustin akinan ta haña un infrakshon kometé pa Jonathan Ramirez. I ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas. Tin ku bisa e no ta na un lugá ku bo ta bisa sumamente peligroso. Pero bo no sa nunca, pasobra tin hendenan cu si por copy nan. Tin Jansen akinan cu ta largu, si Gerber net bala largu. Cubri, no. Sali patras di gol bira un saque di gol na fabor di ekipo di Ariba Peru. Nos jugando 65 minuut. Exacto, Estrellas gana 3 pa 1. For di ekipo di Ariba Peru. Larry Milan ta klop, bala ta kai sika Jansen. Perdiendo e bala kinan meimei tereno. Ya, Larry atrobe, buscando Ramon. Ramon back pa Larry. Larry pa Van Boef. Meimei tereno, Diaz. Diaz ta perde bala kinan. Jansen. Jansen buscando un taconcito. Bala largo, dona pa Ochoa. Ochoa ta dal un akinan. Nechi bala. Ochoa ku lokual ku nos yama sombrero. Pero despues di un tiki peliger, Rigel Jansen ta weg e bala. Bala ku ta bin kai serka Larry Melan. Buskando na laira, buskando Agustin. Agustin, Agustin ke bala, ketu bai? No, weg de bala asina nan pa Olivier Ramirez. Bala mei mei tereno. Akinan, buskando Jamie. Jamie pa Ochoa. Weg de bal pa Jansen. Bala ku ta kai serka Ramirez, Jonathan. Jonathan Ramirez ta sake bala na pafó na banda, ta birando sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Y ta bai bin un cambio na e banda di Peru. Referee uh, para wego rato sin aquí. Nos wak ken ta bai drenta. Ah, Inga. Alberto Inga preparando pa drenta wega, pero tin ku bai bin back. Ochoa. Bala di Copa e Muraya. Un hungador Sigel Bernet di ekipo di Estrellas. Bala domina con pechu pa Esteban. Esteban tiro djaleu y Reina! Eh, Esteban a eri sorprende Reina. Ta sali uh, Jamie Castillo pa asina ki traha lugar pa Alberto Inga. Gerson Agustin me mete rende kinan. Ku Ramirez. Gerson Agustin añando Stazi. Stazi. Perdiendo e bala kinan ku Ramirez. Inga kinan bo daña Nechi. Diaz. Diaz back pa Ramirez. Van Ochoa. Ba serio ruman. Bala nechi si Niki Ochoa ta pasa bala pa e contra het partido. Fernando Sigrel uh, Mornete bala. Bala kinan sika Silveri. Myron. Hayando kinan Stazi. Stazi te isa Karawak. Hayando Sigrel Burnett. Sigrel Burnett aqui foi su curpa. Tra lugar. E ta back su portero Reina. Creando espacio pa su equipo un bala. Adri Silveri. Den otro banda di veld. Hayando Eden John den Boef. Buscando aki na Ramon. Ramon bay bala mei tereno seca Myron. Myron keto bay ke bala den su poder. Hayando Larry. Larry tin cu wak e bala. E ta cay aki nan. Y Ramirez a kita e bala. Tin back aki nan pa ta Sacon. Ramirez aki nan uh, bala largo pa Gerson Agustin. Gerson Agustin tin cu cabe. No. No, que pasó, papá? ¿Por qué? Gerson Agustin bai busca modo di lope bala riba e portero su cabes, pero no ta logra esaki. Pero oportunidad clave. Gerson Agustin sigur sigur cu oportunidad akinan cu por a cabe wega. Tigasi pa Inga. Back pa Tigasi. Añando akinan Alberto Inga cu a cabe suba tambe tereno. Alberto pa Ochoa. Ochoa baniando buscando Diaz, pero Rigel Jansen ta strobe esaki. Rigel ta draai, kita foi su curpa, yando Myron. Myron buscando aki na Jansen. Bala ku ta wòrdu saká ta bira un tiro di skina na fabor di ekipo di Estrellas. Aparte e tiro liber bonito cobrao pa Esteban di Arriba Peru. Arriba Peru no a forma peligro pa equipo di Estrellas. Tiene momento na aki. Gerson Agustin tras e bala. Gerson, cubri, bai laira. Bala seca David Diaz cu ta weg e bala. Bala mei mei tereno. Aki nan Alberto. Alberto ta kap. Bai back pa su portero. Su portero. Bala largu. Larry Milan ta domina. Y Tigasi ta rechasa. Bala cu ta bai laira saca na banda. Birando un saco di banda na favor di equipo di Estrellas. Ramon, Ramon ta kita un foi su curpa. Ramon tin cu cruza, e ta cruza Nechi! Rechazo di Jonathan. No, aki na portero, Myron. Weg de bal. Cinco bisa cu Ramon tambe un mucho homber. U17 ta sube sin aki. Haci tremendo trabou pa equipo di Estrellas. E futuro nan di mañan. Ta bai tin un cambio akinan. Caminda Edel John den Boef ta baha. Edel John den Boef ta baha. Na su lugar ta subi Peters. Leon Peters. Leon Peters mes ora cu manda un frontico extraño akinan. Pero bala cu ta weg de bal door di Ramirez a dal den man di Jansen. Y handsbal. Tiro liber a favor di ekipa di Arriba Peru. Bala cubri pa Rodriguez. Larry Miranda ta rechasa. Bala di copa kinan pa Rodriguez. Akinan Adri Silveri. Pasando e bala pa Rigel Jansen. Rigel Jansen back pa Adri Silveri cu tranquilidad. Hayando Myron Silveri. Myron, bala largu. Corta akinan pa Ramirez. Bala seca Ochoa. Back pa Ramirez. Buscando akinan Esteban. Bala corta pa Adri Silveri. Nechi un dos akinan. Brunet. Brunet aki tun foi su curpa. Y te isa Karawak. Akinan. Botando Leon na carrera. Leon Peters. Pero e bala ta sali pafó di e linea. Y te bira un saque di gol na favor di equipo di Arriba Peru. Bala laira. Myron. Akinan pa Jansen. Weg de bal. Na carrera ta Agustin. Y un tremendo. Akinan ta saca Jonathan Ramirez. Ta saca bala leu asina aki. Pa quita peliger. Nos ta bisa esei 67 minuut di partido. Dame mi tiro bes. 73 minuut nos a yega di partido. Sobrando 17 minuut mas. Pero tin un pushamento aki nan y ta bin un tiro liber na favor di equipo di Estrellas. Estrellas ganando 3 pa 1. Golnan di Estrellas marca pa Myron Silvieri, Larry Melan y Tata Gabriel Alberto. E un gol di eh, Arriba Peru marcado un bonito tiro liber di Esteban. Sigrel Burnett. Bala Nechi Agustin ta con papá. Mi ke kere nos tin ku duna Agustin un voucher di Optica Class, wa? Bonita bala cubrí awor pa Sigel Burnett buscando a Gerson Agustin. Bala arranca pa Rodriguez. Mei mei terreno hallando Diaz. Ramirez uh, buscando Ochoa. Y Sigel Burnett weg de bal den su propio direccion, pero e mes ta bola rechazar bala trobe cu cabeza. Bek pa Jonathan Rodriguez. Bala, Kwartiku. Buskando kinan Myron. Myron ta bai bek pa su defensa principal ku ta Adri Silveri. Adri kanando, subiendo tereno, hayando Myron. Myron bek pa Adri. Nechi, hayando kinan na banda. Ramon. Hendrich Nicolas. Bala rechasá pa Olivier. Domina kinan buscando Ochoa. Bringando kinan ku Ramon. Ochoa buscando kinan hayando memey tereno Esteban. Esteban ta isa Karawak. Buscando Diaz. Diaz ta domina. No. Weg de bal pa Rigel Jansen. Jonathan. Perdí aquí na Alberto. Alberto ta gana bala back. Alberto buscando Ramirez. Después back para Alberto Inga. Alberto Inga. Buscando Jonathan. Jonathan, volto. Bala dominá pa Henry. Tiro alto. Alto di Ochoa. Y Joel Reina, e portero, ta cana asina aki trankil di dje. No tin un clase di pura, ganando 3 pa 1 riba ekipo di Ariba Peru. Joel Reina, portero di Estrellas. Bala saca pa Adri. Back pa Reina. Bala largo. Buscando Jansen, di equipo di Estrellas. Jansen na careda. Jansen ta kita un foi su curpa. Jansen ta kita dos foi su curpa. Buscando Agustin. Aki na Tigasi, Tigasi, rapido. Ta rechasa y ta kita e peliger. Ta bira un tiro di skina na favor di equipo di Estrellas. Myron Siberi tras e bala. Cubre tiro di esquina. Tiro di esquina, alto. Drentando, Israel Burnett ta koper. E bala ta mucho alto. Bala ku ta bira un tiro di tiro di saque di gol. Bala kubri akinan pa Ramirez. Domina. Bala ku ta kai mei mei tereno. Kina yes, un bruba show akinan pero Inga Inga pa Tigasi. Tigasi pa Ochoa. Akinan bo ta mira ku Ochoa bini defensa y Tigasi schuif volante. Bala seki Esteban. Esteban ta rora kita un foi su curpa buscando kinan Tigasi. Tigasi na careda mesora. Tigasi ku Ramon. Tigasi ta kap. Ramon ta sakia bala na banda. Sakia di banda. Akinan di kop. Back pa Tigasi. Tigasi buscando kinan Alberto Inga. Alberto ta cruza. Cabezazo cu ta bira un corner. Esaki despues di basta rato un corner pa equipo di Arriba Peru. Nos llegando 78 minuut. Bala cruzá. Y weg de bal pa Adri Silveri. Bala domina aquí na meimei terreno pa Deiber Diaz. Deiber buscando su compañero. Esteban. Esteban cu tiro. Alto, alto, alto. Pero ta purba. Esteban, for di ora wega cuminsa te awor que ta keda purba su tironan constantemente. Joel Reina ku un klase di purá ora ta bai rekuperá e bala, ora ta reku, ora ta rekobrá e bala for di patras di liña. Bala saka akinan pa Joel Reina, e portero di e ekipo di Estrellas. Bala largu. Ramirez. Ramirez huntu ku ne Jansen di Estrellas. Jansen ta dominá. Jansen ku Ramirez ta defendé. Jansen ke bala ketu bai den su pia. E ta kita, no. Olivier rechasando e bala. Di bira un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Rigel Jansen. Un mal sake di Rigel Jansen. Alberto pa Rodriguez. Rodriguez perdiendo e bala kinan ku Satsi. No, y Rodriguez mesora ta tumba Rigel Jansen. No, ta bira un saque di banda na huh? No, sí. Saque di banda na favor di equipo di Estrellas of not? Tiro liber. Tiro liber na favor di equipo di Estrellas. Myron Silveri tras e bala. Myron. Bala cubrí me mei terreno y na autogol. Un autogol. E bala da den gol. E bala da den gol. E bala da den go go go. Door ku ta autogol le keda pegá. E bala ta den gol aki na un autogol di uh, Olivier. Olivier Ramirez. E wega na di 35 minuut di dos mitar. No, si, ta Olivier mes. Ta bira 4 pa 1 pa ekipo di Estrellas. Rodriguez, Alberto, Alberto para Ramírez. Meimei terreno. Aqui na Jansen te quita bala. Buscando un dos aqui na Bernet. Bernet aqui foi su curpa. Pero ta perde bala aqui nan. Jonathan Ramirez. Buscando Inga. Inga te quita un foi su curpa. Hallando Ramirez Jonathan. Jonathan ta bay dilanti. Pero no tin yuene nan bala ku ta kai resulta se ke defensa central di equipo di Estrellas. Ku ta Adri Silveri. Joel Reina. Cambiando bala di pe otro banda di partido. Buscando Ramon. Ramon pa Larry. Myron. Myron pasando e bala que perdiendo que bala que eigenlijk uh, Estrellas. Medio di Peters. Tibieron un saque di banda. Na favor di equipo di Arriba Peru. Bala saca akinan. Buscando Ochoa. Hayando Esteban en medio terreno. No, Inga. Inga pa Ochoa. Bek akinan pa Henry Inga. Kinan botin Alberto y eh, Alberto Inga y Henry Inga. Bala cubrir saca. Gerson Agustin te laga pasa. Weg de bal para Ramirez. Ramon. Tere bala, bala pa Ochoa. Y bala ta sali na banda, birando saque di banda na favor di equipo di Arriba Peru. Dan tin un handsbal aki. Un karchi hel pa Ramon. No, Ramon ta karchi hel. Bala ku ta dal den su man. Ramon reclamando que nan que no por ayuda. Tras de bala nos tin Tigasi. Ku ta bai kobre tiro liber na favor di ekipo di Arriba Peru. Tigasi. A mi pensé bon. Segun mi Tigasi wak e gol chikitu nai. Un cruce cu no forma peligro at all. Enton Reina tomando su tempo pa recobrar e bala asina aki. Ta mira un saque di gol na favor di equipo di Estrellas. Reina, mesora pa Jansen. Sungando casi 40 minuut di dos mitar, faltando 5 minuut mas. Tempo regulamentar. Bala ku ta kai seka Olivier. Olivier ke bala. Ita isa Karawak. Largo. Buscando Deber. Weg de bala kinan di Copa Adri Silveri. Bala ku ta sali na banda pero no saki di banda na favor di equipo di Arriba Peru. Jonathan. Buscando Díaz. Rodríguez. Tin ku cruza. Bala ketu bai. Tiru! Na banda, na banda. A tin un par di weg de bal pa lokenan. Kau crea un oportunidad chikito nan pa equipo di Arriba Peru. Reina pa Jansen. Jansen pa Myron. Myron. Bai back pa Adri. Adri, hallando Rigel. Rigel Jansen. Aki nan pa Sigrid Burnett. Sigrid Burnett pa Larry. Larry, hallando ki nan Satsi. Mei mei terreno buscando Agustin. Bala mucho largo, mucho duro. Ta kai seke portero de riba Peru. Weg. Largo, alto. Mei mei terreno tin Esteban ku Sigrel. Sigrel ta kop fácilmente riba Esteban. Bala ku ta resulta seka riba Peru. Bala ku ta kai seka Ochoa. Ochoa ta kita foi su kurpa. Bira. E pase no ta bon. E bala ta bai asina ki ta resulta seka defensa Roger Jansen ku ta pase pa su portero. Portero pa defensa principal Adri. Myron mei terreno ta domina. Hungando kinan ku Sigrel. Bala ta pasa mei su pia. Kinan hallando Henry Inga. Henry Inga kinan ku Esteban. Esteban keto bai ke bala den su poder. Kita pa Ramon Nicolas. Bala largo pa Jansen. Oportunidad kinan pa equipo di Estrellas. Bala cruza. Domina den offside. Bala largo. Adri, hungando bek ku su portero, Reina. Reina bara largo kita kinan pa Tigasi. Domina pa Larry despues. Larry pa Peters. Peters pa Agustin. Agustin pa Peters. Peters back pa Agustin. Bala serka Larry. Larry buscando kinan na banda. Ramon. Ramon ke bala memei terreno ku ta kai serka Sigrel. Sigrel ku ta Concito pa Gerson Agustin. Gerson Agustin. Un tiro den barrera. Kinan ku ta John um, Ramirez. Ramon. Cambiando de bala de un banda pa otro. Kop bala. Te Jesse by e keeper. No. No. E keeper un tiki fole kinan, pero esei ta locual ke tin ku hasi den su posicion, mirando ke no te keeper di mas largo. Neiber Diaz. Perdiendo bala kinan pa Larry, ki ku Larry Melan. Larry pa Myron, Myron pa Rigel Jansen. Rigel te isa Karawak. Hungando 1-2 kinan ku Statsi. No ta bai Larry. Larry. Tampoco. Alberto Inga. Alberto Inga back pa su portero. Portero ta ranke bala. Bala ku ta kai seka Deber. Hungando Taconcito. Ochoa talante bala. Ramirez. Kinan hungando pa Alberto Inga. Alberto Inga back pa Ramirez. Kitando kinan. Alberto ku Sigrel su tras. Alberto teniendo Sigrel. Keeper. Weg de bal largo, alto. Domina kinan pa Ochoa. Kitando Larry foi su curpa. Bala largo. Hallando kinan Deber Diaz. Deber Diaz. Que bala den su poder. Hallando kinan Rodriguez. Rodriguez pa Esteban mucho cortico. Y Myron ta cambia bala di banda. Sinigi largo. Bala ku ta resultado desi ka defensa di Ariel Peru ku ta Tigasi. Tigasi buscando kinan Ramirez mei terreno. Back pa Tigasi. Tigasi de plan de ataque. E ta bai cruza. Weg de bal pa Rigel Jansen. Agustin ku ta parado den posishon di offside. I ta bai tin kambio. Cambio ta pa Sigrel Burnett, na su lugar ta drenta Martin Theodora. Cambio asina di 45 minuut casi de partido di dos mitar. Bala largo. Kopa kina pa Statie. Rigel. Rigel back pa Statie kita pa Rodriguez. Rodriguez ku ta drenta. Rigel ta weg de bal. Bala domina kina pa Ramirez y Myron ta weg. Myron ganando 4 pa 1. Bra, Martin ta subi kinan. Bala ku ta dal di su pie kai bon back pa Larry. Larry buscando di kita un foi su curpa. Ta bira un tiro liber na su favor. Un lugar sumamente peligroso. Anto na banda nos a tende coach bisa, Bai Yang, bai Yang! Aki nan Yang, alias Yang Adri Silveri tras de bala pa ekipo di Estrellas. Atrobe aki nan ku barera di dos Yang, tira riba gol bro. Mane bo so por. Tiru! Gol! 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 E bala ta den gol! E bala ta den gol! E bala ta den golazo! Adri Silveri ku un tiru abou duru den prome huki kortiku i e ta gol! E ta gol! I Adri ta saka su flecha tira riba Obi. Na momento ku Obi ta bisa, Yan, bai pa mi! Esaki ta Obi su muchanan di Noord Saliña. Ta bisa bo, Adri su straka balanan ta straka balanan ta. Vega ta bira 5-1 pa ekipo di Estrellas. Bala kinan pa Diaz, Myron ta bini. Myron ta tumba Diaz. E ta bira un tiro liber na favor di ekipo di Arriba Peru. Nos tin ku bisa, awor aki ta e momento ku ekipo ku ekipo di Arriba Peru ta lanta i ta bai ku e speed. Nos ta hungando den 47 minuut di dos mitar. Renny su muchanan. Akinan, bala back pa Diaz. Mucho duro, papa. Ta Diaz cerca di Bainan, Ramirez. Nos hungando 47 minuut. Den momento nan kita bala den pia, ruman. Joel Reina, sin un clase di... Un klase di purá. Awe nochi, seis gol. De seis golnan aki tin dos marká pa riba Peru, kuater marká pa Estrellas, pero wega ta 5-1. Bala largu. Buskando ki na Jansen. Jansen ta hisa Karawak. Burbando di kambia bala di banda. Tigasi rechaso ku kabes. Tras e bala ta bin Peters. Peters ta dominá. Peters tin ku pasa e bala. E ta hisa Karawak aña Satsi. Bala ku ta bai laira. Ta dal den man di Jonathan Ramirez. I ta bira tiro liber atrobe. Anto nos a tende e público a bisa un bia mas. I tras e bala nos haña e hoben di mas jong riba veld awe nochi. Ku ta Ramon Henrich Nicolas. Ramon tiro! Gol! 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 E bala ta den golazo! Ramon! Henrich Nicolas! Henrich no ta drumi we, ruman para kete ki yu. No ta ta drumi we. Ruman mi ta drumi we. E hoben di mas jong riba tereno awe nochi. Ramon Henrich Nicolas. E ta kana, e trankilidat ke ta kana bin kuné ta bisa ta ke gai ki ta bai hasi. Pero hise bute koi nechi nechi. Para keto ki mucha. Bai piki den nete yombo. Henrich Nicolas Ramon. Ataki Martin. Wega ta 6 pa 1 pa ekipo di Arriba Peru. No, sorry. Ma cansa mi. Te kere nos a yega na di 49 minuut, 50 minuut, dos mitar. Wega ta 6 pa 1 pa ekipo di Estrellas. Nos tin e golnan marká Myron Silveri, despues ta sigui Larry Melan, Tata Alberto. Nos ta sigui pa un autogol. Despues ta bin Adri Silveri pa e di sinku gol. I tambe pa kaba e cherry riba e bolo ta Ramon Henrich Nicolas ku ta hasi e wega seis pa ekipo di Estrellas i pa ekipo di Ariba Peru. Ta ta un bunito tiro liber di Esteban den prome mitar. Anto nos ta bai mesora pa nos kasnan komersial ku ta hasi esaki posibel. Ken mas si nada otro? Unda bo ta kumpra bo outo? Ackermans no para ketu papa. Ten nan tin outo. Union Mini Market, Rocargo Services, Nos Strea, kaminda suerte por ta kabu tur dia, Mi Sapato BV, Silvam Cargo, Bonero Grill, para ketu yu dushi hombo, mi brother di Bonero Grill, Karel's Beach Bar, Electro Pro, High Test, Multipost Toshiba, Wilka, Meester Sweeper, Meester Sweeper, para ketu, Rey Fireworld, Kadushi Supermarket, Mebleria del Pueblo, Omira Snack, Teo's Catering, Malas Catering y unda mas cu nada menos cu no ta Pastechi Henmore. Esaki ta e transmision djawe nochi. Nos ta topa otro djadumingu. Djadumingu ta enfrenta ekipo di Flamingo ke entre ekipo di Uruguay. Esaki ta bay bira un tremendo partido. Nos ta spera bosnan atrobe den nos sintonia pa awe nochi. Bay poco poco, ta weekend, disfruta, pero semper, semper, semper di un manera trankil cu nos tur por disfruta. Anto no abo so. Esaki ta Bos di Boneiru. Nos ta cera e transmision y nos ta topa otro bek djadumingu cu Dios ke.